Кэлэн иһэр саргылаах Саҥа дьылынан Дьокуускай куораттааҕы 14 нүөмэрдээх Журавлик оҕо уһуйаана сылын аайы саргылаах Саҥа дьылы көрсө уһуйааммыт иһин-таһын араас оҥоһуктарынан киэргэтэбит. Манна уһуйаан үлэһиттэрэ бары бииргэ түмсэн кэрэ алыптаах Саҥа дьыллааҕы көстүүнү оҥоробут. Бу барыта кырачаан оҕолорбутун, иитиллээччилэрбитин үөрдээри-көтүтээри, кэрэ эйгэҕэ уһуйаары маннык көстүүлэри оҥоробут. Дьиэбит бары үс этээһин, көрүдүөрдэрин, кирилиэс өттүн, детскэй театрбытын, музыкальнай залбытын, хас биирдии оҕолор сылдьар группаларын араастаан быһыылаан киэргэтэбит. Уһуйаан туох баар бары иитээччилэрэ, көмөлөһөөччүлэрэ уонна педагогтара түмсэн бииргэ айан-тутан оҥороллор, үлэлииллэр. Уһуйааммытыгар Тымныы Моруос мастерскойа үлэлиир. Маны салайан үлэлэтэр биһиги биир тутаах үлэһиппит, эбии үөрэхтээһин уруһуй педагога Наталья Павловна Александрова. Кини олус творческай талааннаах педагог. Бэйэтин билиитин-көрүүтүн, сатабылын коллегаларын кытта үллэстэр, кинилэри кэрэ эйгэтигэр үөрэтэр. Быйылгы Саҥа дьыллааҕы киэргэтиибит темата буолар хас биирдии уһуйаан группалара киирэр ааннарын минньигэс быһыылаах-таһаалаах бирээнньиктэринэн киэргэтии. Манна хас биирдии группа бэйэтэ туспа буочарынан сатабыллаах айымньытынан бэйэтин группатын киэргэтэр. Туох баар оҥоруу барыта илии үлэтэ буолар, сөпкө аҥааран кырыйыы, сыһыарыы, араас туттуллар аныгылыы технологиялар киирэллэр. Биһиги уһуйаан бары үлэһиттэрэ айамньылаах үлэҕэ сыстаҕастар, сатабыллаахтар уонна туох баар дьоҕурдарын, кыахтарын бу эһиги дьүүлгүтүгэр көрдөрөбүт, киэн эйгэҕэ таһаарабыт. Саҥа дьылы көрсө биһиги үлэһиттэрбит уһуйааммыт тэлгэһэтин хаар оҥоһуктарынан дьикти кэрэ алыптаан оҥороллор. Ол курдук сэбиэдиссэйи хаһаайыстыбаннай үлэҕэ солбуйааччы Аскалон Николаевич Петров, уһуйааммыт физкультураҕа инструктора Михаил Евгеньевич Евдокимов, охрана труда специалиһа Гаврил Гаврильевич Орлов, уһуйааммыт рабочайа Иван Дмитриевич Желобцов уонна уһуйаан дворнига Иван Егорович Семенов. Быйылгы Саҥа дьылы көрсө уһуйааммыт тэлгэһэтин хаар оҥоһуктарынан Тымныы Чысхаан, Сиэнэ Хаарчаана уонна саха норуотун остуоруйатын биэс ынахтаах Бэйбэрикээн эмээхсин персонажтара киэргэтэллэр. Өссө эбии дьыл оҕоһун киллэрдибит. Тоҕо диэн кэлэн иһэр 2021 сыл оҕус бэлиэлээх буолар.